Kiat man. Kiat man. Kiat da. Kapakong yung nagbalik ron na. Oh, gihilp ka ni kuya, oh. Asa man ka napakong, Aiden? Water ko no, drink daw siya, water kuya. Naya ha, mayabo taro. Wala na din na. Hinaya sad kuya, masamad. Tama na to fix, be. Okay. Be, tama na to fix. Asa ang tong katon? Asa tong katon? Dire? Asa tong katon? Na. Dire? Asa po to? Bix na. Ambi. Hi. Ani, tumba na naman eh. Tumba. Tumba na nabuto. Takot yung tumba. Be, asa mas ito gato, be? Tana. Dali? Out. Dali? Nice. Pag thank you ni kuya, bebe. Wala mo ko nag-video ko, nagtatanaw na.